Eloklah adi abatarui tarang tantang apa nan kini adi rasokan. Jika Allah ka indah usaha di pasobana pado mandalang padiah hukum. Jika Allah ka indah usaha di pasobana pado mandalang padiah hukum. Usahalah menaruh perasaan jika hanya sesobatin nan hangasan. Tajam kata orang lain bisa den tahan nan den takuikan batahan surang. Tajam kata orang lain bisa den tahan nan den takuikan batahan surang. Indah mungkin balaya sampai subarang jika tagam mengajujo bagadang bansai di badan denai adi Allah tahu mangaden batarimo. Mungkin dia di Allah tapi aso sanang takui jodenai adi ada bau amalang lah jaleh kita nan indah sapadan amih joloyang nan indah sabilang lah jaleh kita nan indah sapadan amih joloyang nan indah sabilang. Usahalah menaruh perasaan jika hanya sesobatin nan hangasan. Tajam kata orang lain bisa den tahan nan den takuikan batahan surang. Tajam kata orang lain bisa den tahan nan den takuikan batahan surang. Indah mungkin balaya sampai subarang jika tagam mengajujo bagadang
Amih joloyang nan indah sabilang lah jaleh kita nan indah sapadan. Amih joloyang nan indah sabilang